Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 19 kan bulan na Marso taon 2022. Luwat mingi atod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa pangarang kang bilog na news team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta, COVID-19 Alert Level 1 status sa Siyudad ni Naga, matinir sa good sa katapusan kan bulan. Detalyas kayan, Joel Sulina. Mantinido ang mga pinapasunod ng mga panundon asin mga public health protocol sa Siyudad ng Naga kumo sinugo na kang IATF ang padagos na pagpapasairarom sa Alert Level 1 ang bilog na Naga sagkod sa Marso 31 ngunya na taon. Sigun kay PSO Director asin Vice Chairman kay Naga City Heart F. Rene Gumba, ang mga pinapasunod na presenteng protocols asin paghaluwag sa mga restriction ang magpapadagos asin dapat na iobserba kang publiko inininhuli man ta nagpapadagos ang pagbaba o mayo ning nairerehistrong kaso sa COVID-19 sa syudad sa mga nakalihis na aldaw o mga simana na iyong binabasihan kan DOH asin kang IATF para man magtinira sa Alert Level 1 ang Naga City. Sinabi pa kang opisyal na marahay ini binang antisipasyon kang Naga para man makasabay na ang syudad sa pagdeklara kang gobyerno nasyonal sa new normal. Dara naman kang panagos na pagbaba sa mga kaso sa COVID-19 na resulta man kang eksperso kang DOH asing kang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion sa mga programa sa pagbabakuna. Kaya man nakuha ang herd immunity na 70% asin dakol ng mga negosyo ang nagburukasan na huli sa paghaluwag sa mga restrictions. Pig-renew sa tuyang status under Alert Level 1 kang IATF. So that means status quo. Kung ano po, so inaragyan ta kang nakaaging 15 aldaw hanggang katapusan, iyo naman girarayan ang ma-prevail na mga pulisiya sa mga guidelines. So we are happy with this development. Hopefully mawara na nga ni ang alert level kundi kay puwanta maging marigmat manggiraray. Dahil patapos ang COVID, dahil mag-isip na mayot nang nai-infect. Dawa kita zero case kita sa syudad, kung ang sa palibot ta igwa pang mga nai-infect, dapat pasiguro manggiraray kita. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, foot procession sa Siyudad ni Naga liwat ipigtugot sa lindong kan Alert Level 1 kan lokal na gobyerno. Alagad mga mairiba dapat naka-face mask ang detalye sa kay Paulo Papa. Makalihis ang 2 taon, liwat pigtugot sa Siyudad din Naga kan lokal na gobyerno ang foot procession na pigigibok ang simbahan katoliko kada Semana Santa asin kapiestahan kan Mayo pang pandemya. Susog sa Executive Order No. 2022-011 ni Alcalde Nelson Legacion na pig-issue kan Marso 11. Sigun sa Alcalde, pigmarhay na ipaluwas ang orden huli sa zero active cases kan COVID-19 sa syudad. Pirang aldaw ng nakaagi sa irarom kan presenteng alert level status. Tanganing masyerto ang koordinasyon kan law enforcement units, pig-i-encaminar ang mga organizers kan religious activity na maghagad permiso sa City Mayor's Office siring man sa barangay kapitan na nakakasakop sa lugar kung saan planong gibuhon ang mga prosesyon basado sa Section 5 kan Executive Order. Alert Level 1 na kita, asin din huli ta, zero asin mayo ng active COVID case sa satuya pong syudad. The past several days permi na po kitang zero. And si report man po kan HERTF, iyo mananggad, mayo na kitang active case as of today. Minarahaytan na mag-imponer
nin magpaluwas nin executive order. Basado sa orden, pigtutugutan ang foot asin mobile procession sa syudad sa irarom kan alert level 1. Alagad ang mga organizers maninigo na magpasunod nin minimum public health standards. Piglinaw kan alkalde, nagabos na Katoliko, pigtutugutan na makisaro sa foot asin mobile processions, mapaaki manugurang, bakunado man o unvaccinated. For alert level 1, itutuguta ang ano man na klase nin procession. Whether foot procession o kaya mobile procession involving all ages provided wearing tight-fitted face masks. In kaso na mapasairarom ang syudad sa alert level 2, limitado sana ang foot asin mobile processions sa mga bakunado na kaipuan magsunod sa mga panundon under alert level 2. Limitado sana sa mobile procession kung alert level 3 kung saan ipapasunod ang 50% vehicle capacity restriction asin iba pang health protocols. En kaso na maglangkaw pan alert level kan syudad sa COVID-19, mayo nin prosesyon kung ipangalad kan Interagency Task Force o IATF. Aminado ang alkalde na alanganin ng itugot ang mga prosesyon under alert level 3, alagad madepende sa sitwasyon kan syudad asin pagtugot kan IATF. Kung kita mapasairarom halimbawa nin alert level 3, medyo alanganin na po yan, pero madepende sa sitwasyon. Minsan kayan alert level 2, 3, ang decision po baga hali sa national. Minsan kayan ipinapakiulay ta na daiman dapat itaas dahil sa mga information data igwa kita on the ground, pero sinda dahil nagsusunod only to realize later on na tama man si recommendation ta. Ayo. So pwedeng itugot, pwedeng dae, depende sa sitwasyon. That is if we are under alert level number 3. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, mga programa asin proyektong nahaman kan gobyerno lokal kan Naga sa panahon kan pandemic, ipigbiklad ni Alkalde Nelson Ligacion sa sayang State of the City address. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Apuera kan mga programa sa salud, kabuhayan asin iba pa, lalo na ngunyan na pandemya, naghinguwa asin nilapigutan kan lokal na gobyerno kan syudad sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion ang mga proyektong infrastruktura na nagtaoning kasimbagan sa haloy ng kahagadan asin agrangay kan mga taga-Naga. Sa State of our City report ni Alkalde Nelson Ligacion kan Martes, sidaro-saro kang alkalde ang mga naipatindog asin nahaman na mga pasilidad, siring ka mga bagong eskwelahan asin mga school buildings, mga multipurpose buildings, mga bagong access road, asin road concreting sagkod sa mga komunidad, flood control projects, pag-redevelop kang Plaza Rizal, asin CBD1, asin iba pang mga infrastruktura para sa marhay na pagtauning serbisyo publiko kang gobyerno lokal sa mga taga-Naga. Kunsain kadaklipa sa mga proyekto nakuha hali sa tabang asin donasyon kang mga pribadong individual asin hali sa mga institusyon asin ahensya de gobyerno na dainan ng gasto hali pa sa kaban kang siyudad. Total na 478 na mga proyekto ang nahaman kang gobyerno lokal sa paagi kan City Engineering Office asin Special Concern Office buon kang Hunyo 2019. Sagkod sa presente na igwang kabilugang kantidad 664 milyones de pesos. Sinabi kang alkalde na dain naging ulang asin rason na anman lain-lain na angat na kinahampang kang syudad, lalo na ang pandemya na sinabayan pa di mga kritiko huli sa politika, imbes naging dalan ini ngaring mas panghigusada taon na ning solusyon asin aksyon ang gabos na kinakaipuhan kang mga taga-Naga huli ta sa lindong kang presenteng administrasyon, igwa ning pagmakulog asin nagimate ngaring mainspirar, nagibuhon ng tama asin naging panuga para sa mga taga-syudad. Sityo, zona, mga iskinita asin mga komunidad. Sa paagi kan community meetings para aramon asin tawan nin kasimbagan ang mga haloy ng agrangay kan mga ordinaryong tao. Huli ka ini, mas nagkaigwang saysay ang pagresponde kan gobyerno lokal
sa mga kahagadan kan mga Nagenyo na ipugtakta ang mga pasilidad para mahusay ta ang pagtao nin maninigo na serbisyo publiko. Patutuo po kaini ang record kan City Engineers Office as in Special Concerns Office sa iraron po kan opisina ni Engineer Joel Martin. 478 mga proyekto kan gobyerno lokal sa bilog na syudad poon sana kan Hulyo 2019 sagkod ngunyan na Marso 2022 na igwang kabilugan na kantidad na 664 milyones de pesos. Para sa Nagangunya News, Joel Sulit. Santa Cruz Evacuation and Event Center piginaguraran kasabay kan State of the City address ni Mayor Son Ligacion. Balikanta si Paulo Papa. Makalihis ang pirang bulan, dagos ng pigbendisyonan asin piggamit sa mga okasyon asin aktibidad kan syudad. Ang Santa Cruz Evacuation and Event Center na pigpondohan nin 35 milyones pesos kan Department of Public Works and Highways asin pigpatugdok kan lokal na gobyerno sa Santa Cruz New Development Area. Sa iyang State of the City address, pigsabi ni Alcalde Nelson Ligacion, day pa natatapos ang 2 taon, makalihis ang 2019, pigbuksan kan lokal na gobyerno ang development area gamit ang fondo lokal asin nasyonal tanganing irani sa mga residente ang mga pasilidad asin serbisyo kan gobyerno maliban sa nasambit na edipisyo nakabugtak man sa nasambit na area an operational ng 2-story 8 classroom na Santa Cruz National High School kung saan naka-enroll ang 414 na estudyante asin ang City Health Office 2 na nagtataon ng serbisyo pansalud sa mga Nagenyo na residente kan mga pagtaraid na lugar. Salado kan government service decentralization. Sa laog sana ninda ipangani 2 taon pigbuksan niya to ang Balatas asin Santa Cruz New Development Areas gamit ang pondo lokal asin national. Tanganing darahon para ni sa mga tao ang mga magkakapirang pasilidad asin serbisyo kan gobyerno. Unya na aga, pinagmarhay niya tong gibuhon ang satong State of the City address digdi sa Santa Cruz. Tanganing ipahiling sa Indogabos na inutob kan Team Naga ang satong pangako na pigbutasan kan 2019. Segun man, kay Ernesto L. Camel, City Disaster Risk Reduction and Management Officer, nasa 300 na pamilya ang kayang akomodaron kan Evacuation and Event Center sa oras ning kalamidad. Pigsabi pa ni El Camel na maliban sa sirungan kan mga bakwit, angay man ang edipisyo sa basic trainings kan mga barangay tanod sa life support. Piglinaw ni El Camel na apuera sa mga evacuees kan Santa Cruz. Kaya man, isirong ang mga typhoon affected families, gikan sa mga barangay kan Mabolo, Sabang, Abella, Igualdad, asin Bagong Bayan Norte. Kasi pagtaray po na barangay, halimbawa, Abella, karni lang siya duman, Sabang, hindi po parte kang Bagong Bayan Norte, Igualdad, maging po si Babulo, pwede siya duman. Bako lang po kaya ito si evacuation center na ginagamit. Iba pa po ngunyan na paabuton, nagpupo ng construction kang sarap pa man na dako ng evacuation center, hindi po sa parte ng Balatas. Sa presente, padagos ang konstruksyon kan saro pang Evacuation and Event Center sa Balatas New Development Area na pigfondohan nin 50 milyones pesos kan Philippine Amusement and Gaming Corporation. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa ibang bareta, life support and first aid trainings para sa mga pamilya, padagos na ginigibo sa Ciudad Dinaga. Ang detalya sa halik kay Joel Sulina.
Sa obetong maging handa asin andam sa panahon ng emerhensya asin mga kalamidad liwat na isinagibo kan lokal na gobyerno ang patraining para sa Naga City Community First Responders Program. Padagos na pinagtutungkusan kang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion, katuwangan sa guniang panglungsod sa pagimana ni Konsehal Lito de Rosario, Chairman kang Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management, ang mga programa para man sa resiliency asin kahandaan kan lambang nagenyo. Kaya sa paagi kang patraining sa basic life support asin first aid sa mga miyembros kang pamilya na labi ka importante sakali man may mga ipo sa laog kang pamilya na makakatabang sa pagsalbar ng buhay mantang naghahalat kang responde kan mga inapudang emergency medical team. Dakol na mga partisipante na miyembros kang 4Ps program kan DSWD asin mga volunteer hali sa mga barangays kang syudad ang naisalang sa 2-day training para sa nasambit na programa kan syudad para man masiguro na andam o preparado ang komunidad sagkod sa mga miyembros kang pamilya na makakatuwang kang mga institusyon asin ahensya de gobyerno sa mga panahon na may emerhensya. Daging katuwang sa patraining ang mga line agencies kang gobyerno, BFP asin NCPO, kaiba ang Naga City Disaster Risk Reduction Management Office asin SARU. Para sa Naga Ngunya News, Joel Solina. Mientras tanto, sobra sa 2,000 na mga kahoy itatanom sa International Day of Forest. Detalles kayan, Paulo Papa. Nakatalaan sa aldaw nin Lunes, petsa 21, itanom ang 2022 na puunin kahoy katakod kan selebrasyon kan International Day of Forest, siring man kan Forest in Our Midst program kan lokal na gobyerno. Segun ki Engineer Dan Seya, in charge officer kan greening program, maninigo na ipahiling sa enterong kinaban na ang syudad din Naga bilang sarong urban area na may dikit na tanuman may nagiginibo bilang pagsimbag sa isyu kan climate change. Piglinaw ni Seya na marhay ng padakulon ang mga paunin kahoy sa kababakban sagkod sa upland area kan syudad tanganing iranian greening program kan gobyerno lokal sa mga namamanwaan. Nasa 23,000 ng paunin kahoy ang padagaw sa nagtatalubo sa syudad din Naga sa lindong kan programa poon Oktubre 3, 2019 sagkod katapusan kan Pebrero, presenteng taon. Po dyan, gusto mi pong iorgulyo ini kang syudad na mailaagta sa marka kang kinaban na may mga ginigibo manunungod sa environmental protection, conservation, and ano pa man. So importante yun po kasi po ang numero pong iyan, iyo po iyan ang madulot ning ma-deliver ning mitigation sa inaapod na climate change. Dakulang urulay ang climate change. Pasimplyon ta lang po. Sa problema ta sa COVID, ang solusyon ta face mask, face shield. Ano? Pag nagka-problema kita sa oxygen, ano ang solusyon? Tangke. Tigsararo kitang tangke sa likod. Ano? Tapos makaarog kita kaya para maglaog ang oxygen. So and therefore, kung ang naga po naghihiro, nagtatanom harani sa tao, simpleng urulay, gustong sabihon, immediate ang protection sa tao. Ang urulay kang climate change, takulaon, sabi nagbabago na po talaga ang kinaban, pero data panggayo, grabing namamati, bako panggayong masakit. Pero ang kahoy ta, nagpupuo ng magdakulan. Kung sinasabi tango niya na may 25 kitang 20,000 trees on March 21, pwede kita magsabi on December 31, 2022, pirana. Bakat lampas ng 30,000. So kung arog po kayo ang targeting ta na ang kahoy dahil lang tinatanom kundi nabubuhay, ang report na pong ini nabubuhay, pwede nindong bisitahon. Ano? So nabubuhay. Gustong sabihin, kung nabubuhay yan, iyan po ang ma-deliver ng carbon sequestration, kung ano-ano pang attributes na itatao kan kahoy sa tao. Apwera sa indigenous forestries, padagos man ang pagpadakol kan programa sa mga fruit-bearing trees para sa enhancement kan food forest. Angay sa tema kan selebrasyon ngunya na taon na Forest for Sustainable Production and Consumption. Dugang ni Siya, bukas ang programa sa mga organisasyon na mawat magpartisipar sa greening activities kan lokal na gobyerno, hulitaan siring na grupo ang primerong stakeholders na nakatabang sa programa.
Ngunyan po sa celebration kang International Forest Day, ang team po inaapod na forest for sustainable production and consumption. Kaya po nagda-divert na po kita. Pinuunan ta na last year, ang pagtipon mi po ning mga pananom, bako na lang forestries. So, i-enhance mi na po ngunyan ang food forest na inaapod, iyon na po yan ang fruit-bearing trees. Hopefully, dawa pa sabihon tang dire-dipisil siya kasi kung babakalo ng medyo mahal. Pero sa paagi po kang FOM team na pigbilog ni Mayor through Environment and Natural Resources Office, naghahanap po kaming paagi kung paano kita makakapadakol na bakong gayong magat. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, active transportation ipigtutulod kan lokal na gobyerno sa tahaw kan padagos na paglangkaw sa presyo kan mga produktong petrolyo sa nasyon. Aramon tan detalya sa halik kay Paulo Papa. Ninhuli sa nagpapadagos na gyera sa ultanan kan Ukraine asin Russia na nagkausa nin oil price hike. Pig-en kaminar ni Alcalde Nelson Legacion ang mga taga-syudad Dinaga na maglakaw o maggamit nin bisikleta. Sa iyang State of the City address, pigsabi kan alkalde na mas andam ang mga taga-syudad na hampangon ang krisis sa krodo asin gasolina. Hulita na po na ng husayon ang mga bike lanes asin mga sidewalks lalo na sa kasentroan kan syudad. Sigun pa sa alkalde, mas naging walkable asin naging pedestrian friendly ang sentro asin kalabaan kan Panganiban Drive. Huli sa mga proyekto na pigpondohan kan gobyerno nasyonal. Saro na digdi ang tapos ng asphalting project sa J. Hernandez Avenue na pigpondohan kan Department of Budget and Management din nasa 20 milyones pesos kung saan mahihiling ang bike lanes asin pedestrian lanes na nagtataong buwelo sa mga cyclist asin pedestrian. Kan krudo asin gasolina huli sa gyera sa pagultanan kan Ukraine asin Russia. Mas makusog ang satong buot na alukon ang gabos na maglipat sa active transport o pagbibisikleta o paglakaw. Ninhuli tamas andam na kita. Tanapo ng tanang husayon ang satong mga bike lanes asin mga sidewalks urog na sa kasentrohan kan Naga. Sa presente, naglaog na sa 80 pesos ang presyo kan petrolyo kada litro. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, Konsyal Albios pig-inganyar ang mga piga-abusong nagenyo adi sa manlain-lain na sektor na magdulok sa Human Rights Committee. Ang detalye sa halik kay Paulo Papa. Pigsyerto ni Konsyal Jesse Albios pamayokan Committee on Human Rights sa Sangguniang Panlungsod na bukas an sa iyang opisina sa mga pigmaltratong kababaihan apwera sa mga pig-abusong nagenyo, babae man o lalaki, gikan sa manlain-lain na sektores. Segun ki Albios, maninigo na protehiran ang diretso kan mga babaeng pig-aabuso sa tabang kan Committee on Women, Family and Gender Development asin kan Bantay Pamilya na 24 taon ng katuwang kan lokal na gobyerno. Dugang ni Albios, dakulaan papel kan mga kababaihan sa komunidad kaya maninigo na irespeto asin takwanin maninigong atensyon tanganing mailikay sa anuman na klase nin pan-aabuso. Katakod katong pisasabi ng importansya kang role ka mga kababaihan, yaong madigdiyos itong sa indang rights bilang mga kababaihan na dapat nire-respeto sinda, tinatawanan ng magkakanigong atensyon, importansya kan sa indang mga partners na dahil sinda maabuso. So sa partita bilang Committee on Chairman kang Committee on Human Rights, yaong kita sa pag-ako kung ano man ang mga may tatabang ta, bako lang sa itong pag-abuso sa mga kababaihan dahil yaon man dyan ang Committee on Women, yaon ang Bantay Pamilya na sa tuwing katuwang sa laog kang 24 taon. So dakula kanayo ang nagiginibo sa tuyang sosyedad and ang human rights kaya kadakulaon na aspeto kan sa tuyang pagkabuhay. So yaon digdi si karapatan ka mga workers, karapatan ka mga kababaihan, kalalakihan man. So gabos ini naglalawag sa Human Rights Committee.
Pero ang gusto tang Cebuano Libyo na ang kababayan dahil tugutan na kita maltratuhon or abuson sa tuyang mga kay basarong or sa tuyang partners na dapat ipaglabantaan sa tuyang diretsyo na di kita kulgan. Mientras tanto, nagpasalamat ang doktor sa mga ina asin lideres na nagre-representar kan sektor nin kababaihan huli sa dakulang katungdan kan mga ini sa sosyedad. So inot na inot, gusto tang ipaabot ang pagpapasalamat sa tuyang mga kababaihan, sa mga ina, sa mga lideres na nagre-representar kang women sector dahil dakulan sa indang role sa tuyang society. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, duwang centenarian sa Ciudad de Naga nagresibinin na onra gikan sa lokal na gobyerno asin DSWD. Detalyas kayan Joel Sulina. Duwang lola na uminabot sa edad na sanggatos o mga centenarian na mga taga-Ciudad de Naga ang binisto asin nagresibi ning kantidad 200,000 pesos alis sa national government sa paagi kang DSWD asin lokal na gobyerno bilang incentive o regalo sa mga ini hulitan nag-abot sa edad na sanggatos matapos ang ginibong State of our City address ni Mayor Nelson Ligacion na igawad personal kinda Lola Florentina Corazon Boralpado Kanson 2 Dayangdang, Naga City asin representante o kapamilya ni Lola Felicidad Villaluna kang Villa Sorobella Subdivision Concepcion Grande na parehong ipinangaki kan taong 1921 asin parehong nag-iedad sanggatos ang plaque of recognition asin medalya kabali na ang kantidad na 200 pesos na incentives. Ang gobyerno nasyonal sa paagi kan DSWD igwaning 100,000 pesos tax-free benefit o regalo para sa mga qualified centennial senior citizens. Natinampadan man kang lokal na gobyerno sa paagi man kang naipasar na Ordinance Number 2017-052 o bistado sa apod na centenarian incentives kang Ciudad de Naga na ang obeto, bistuhon, asin taon ng pagrespeto ang mga lolo o lola na inabot ang sanggatos na taon na halawig na buhay. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan ang katilipunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, ang aran man kan lokal na gobyerno kan Naga Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Neni Diasis, kan sangguniang panunsod kanaga asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parabarita Roy San Ramon ang tabayanan masunod na sa tong aramo. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Pun kang nakaigdi ako, talagang mayo pa igdi yun yung tinampo. Agihan lang talaga ng motor, araw kaiyan, taho, hanggang makaabot kami duman. Kadtok, masakit talaga sa mga aki. Gahatod mi, tapos pag mauran, masakiton. Ito na aramin mi nga ni, na papatinang po mi. Siyempre nagkaurog man kami. Dahil na kami malalabuyan pag mapa-eskwilahan kami, pag makatod ng mga aki. Talagang dakulang tabang. Dahil may huna-una magkakaigo-igdi yun yung kuya, matitinang po na iniyo. Tapos ka itong nakan, siyempre na, salamat, matitinang po na, dahil na kayo magkaralabuyan. Maugma talaga, dahil na masasakitan. Salamat na maray, Mayor, sa pagtabang sa muya, igdiyo na magkaigo ng tinampo igdiyo. Siyempre, sa kada pamilya kang mga naka-arrestar igdiyo, nakulang pa sa salamat ang kaigwa na kami ng tinampo. Bako na dipisil na kung araw kayo igwa ka sa mga emergency. Madali na, lalo na kung igwa ng service. Wala pong tabang ang multipurpose dahil po yan po ang pinakahagad mi sa syudad, sa gabos po sa konseho na magkaigo kami meetingan. Pag nagtitiripon po kami kung saan lang po kami nagtitiripon, ma-meeting, araw po kayan pag may misa. Ngunyan po, dakulaon na po yan na tabang digdi. Lalo na po halimbawa may bagyo para madalaganan ka sa mga nagkakagarabaan na harani na dahil napupukuan ng barangay na darawang sa eskwelahan o kaya ako sa impaman.
Dakula ang natabang na po iyon. Salamat po kami na nagkaigo po kami kang dakula na pasilidad na ining multipurpose para po sa samuyang kung anong magagamitan mi kani. Kakalagman dyan yung sarong educare, arog kaya para sa mga aki digdi. Makagianan na po yan sa muya na mga yaong digdi residentes kang Palmera Phase 1, Phase 2. Dakula na pasasalamat po. Salamat po sa siyudad ng Nagas, Kiningguwa na maaproban tulos sining pati nampong iniyo. Sarong termino pa sa naman nga ni sana si Mayor pero madadagos na po. 12 taon na kami. Kunya lang po madadagos. Pangiturugan mi talaga niyo. Haloy mi na pong hinagad niyo pero ganyan lang po magkakaigwa ng kasimbagan asin marirealisar ang tinampo. Kung gurano po kahalnas ang paril pag bagong lampaso, arog po kayang kahalnas ang tinampo me. Grabe po kasakit mag-agi, lalo na po sa may mga edad. Kadakol po niya nadidisgrasya, kadakol niya nagkakaralapuan, nagkakabararian, taning huli po sa sobrang halnas kandalan. Lalo na po kung may produkto kang iluluwas hali po duman sa tanuman. Yang ka po maagi sa dalan na iyan, mahiling man po siguro na may mga kalikali na ang mga dalan me. Pag natinampo na po ang sarong lugar, automatic po yan, hiling na tulos kung ano ang pag-asinso kan sarong lugar. O yun po yan ang nagtatao ning lalawgon kan sarong lugar kung gura na siya kagayon. Sabi niya sa muya, pupursigihon niya na makuha ito. Asin, day po nahaloy, day pa man nga siya nakakatapos kan termino niya. Nakuha niya po ang susi. Kaya po naugma kaming maray. Sa halawig na maray na pangiturugan mi, siya lang po ang nakakuha kan susi. Tangaring mapatinan po ini pong sa muyang lugar. Anib na tao nahulog dyan, ganun, sa ilog. Kaya yung iba, pinag-ano-ano na lang ang kawayan, tugtog. Katulad yung agong ko, kasi senior na nga kami, pinapaayos niya para pag-agi. Kami nung bagyo ng Tisoy, muntik na kami kaming duha ng agong ko, malunod na ng tubig roon. Tuwan-tuwa po kami dahil na kami makakaagi ng kawayan. Gayon nung nabaga yung tulay, yun. Kaya nagpapasalamat kami kay Mayor Obligacion, pati yung si Vice Mayor kay Nini, pati yung mga kagawad. Maraming salamat po sa kanila. Unang-una ang taas din. Instrumento lang naman po sila. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, mga kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuya naman dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawot ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba, ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, hindi naman sila masasakitan ta. Pagabot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Obligacion po, sa iya pong mga pag-iriba. Kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Kami anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. Nagkakan sa kuyang pamilya. Salamat. Ako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Obligacion, talagang mahiguson. Kay Gwaning Maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga gurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center. Unlike ngunyan na nakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray.
Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa habang. Pasalamat po kami daw para paano. Nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran, hanggang digdi po sa laog. Grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga may kasulo digdi, hindi nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni sa Agihan, masakiton maka ano digdi yun, rikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirak ning mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo. Hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol. Pasil na po para sa inda. Maugma po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pasasalamat ni po kay Mayor Legasyon, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Ang sa indong tigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, Diyos maray na Sabadong pag-aaga mga tugang, Marso 19, taon 2022. Mga tugang, ini po sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Welcome po sa Satong Aramon. Live kitang na dadangog po ngunyan sa 100.5 Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin Siringman. Live na nadadalan sa Naga City Government FB page as in ang Naga Ngunyan News Facebook account. Mga tugang, ngunyan na pagkaaga sa tuya pong tukaron ang reaksyon ka sa tuya pong mga sektores. Igwa po kitang representante ngunyan kang business sector para sa tuya pong mainanyog. Ano ang si mga reaksyon? Duman sa ginibong katatapos pa sa ng State of the City Address ka sa tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligasyon. Asin po atyan, makaibahan taman ang representante kan Urban-Pur. Tangarig pong mapag-ulay-ulayan. Bako ulang su mga reaksyon, kundi ano si mga dapat pang giribuon kang syudad, ano pa si mga dapat husayon, ano pa si mga dapat tauan ng duon, tangarig padagos-dagos, an sa tuya pong pag-uswag, urog na po ngunyan na padagos kitang nagbabangon digis sa tuyang kinahampang na mga angat. Si apat na surunod na bagyo, asin Siringman, ining naghihinapos na COVID-19 pandemic. Mga tugang, ngunya na pagkaaga, sa tuya pong kaibahan, ang presidente ka na College Foundation, asin iyuman ang ilihidong presidente kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, Sir Mario Villanueva. Press Mario, magandang umaga po. And again, thank you very much and welcome to our program again. Magandang umaga, makainaaga sa iyo at sa ating mga tagapakinig at tagapanood ng iyong programa, Sir Allen. Sir Mario, sama-sama tayong nanood, sama-sama tayong nakinig doon sa State of the City Address ni Mayor Nelson Ligasyon. Kumusta po? Ano yung reaksyon ng business sector, ng business community doon sa katatapos lang po nating State of the City Address? Alam mo, at first I was trying to count the number of claps by the audience. No? I lost count after that dahil doon sa mga pinresentar ng ating mahal na mayor ay talagang it's overwhelming. Kahit ako na-overwhelm, Sir Allen, yung progress na ginagawa natin, gumagawa ng mga bagong business centers, tapos yung pagtatayo ng mga public school classrooms, no? These are signs of commercial and industrial progress. Mm-hmm. Kaya ako na-envision ko yung progress na darating sa Naga. We are increasing our demographic kasi alam naman natin itong syudad natin ngayon very dense na. Mm-hmm.
And I'm so happy that the CBD1, CBD2, CBD3 hanggang CBD4, I lost count, no? Nung araw, nadidinig ko na ito during the time of yung mahal nating mayor na si Jesse Robredo, no? Yung progress through urban and city planning. So, napakaganda na ito ngayon ay implement ng ating mahal na mayor, and sana magtuloy-tuloy ito, Sir Allen. So kahit ako, talaga nakikita ko rin yung mga business opportunities that would come up, and I'm sure that population growth would be coming also, no? So with a population growth, syempre ang gobyerno kailangan antabay din diyan sa mga serbisyo na kanilang ibibigay naman sa paglaki ng populasyon. Pag lumaki kasi ang populasyon, ang business would also be growing, no, 'di ba? Ang foot traffic, dadami, yung mga kalsada, nagiging magaang. So if there is a fast movement of vehicles, business transactions would also be faster. Yun ang pumasok sa akin, no? Kasi yun ang mga napag-aralan ko during my graduate studies na pag ang gobyerno ay maganda ang serbisyo, kalsada, serbisyo, no? At saka alam mo, tama rin yung binigay na na papugay sa mga executives ni Mayor. Kung wala yung mga magagaling na mga executives, kagaya mo, Sir Allen, di ba? Na nakakapagdala talaga ng anong mga nangyayari sa atin. And yung tinrabaho mo sa pagbabakuna, I think kaya tayo nag-level 1 na at saka halos 0-0 yung tinrabaho niyo sa pagpababakuna. Matindi talaga yung ginawa natin dito. It should really be a good template for other cities and other municipalities. Sana i-share din natin yan. Opo. Sir, patuloy yung paggawa ng city, yung ng enabling environment, no, for business to thrive. Alam natin pag may negosyo, yung trabaho sa ating mga kapwa Nagueño nandoon talaga eh. Yes. Sir, ano ba yung mga preparasyon ng chamber, no? Ngayon, parang may 5 na ata. In fact, 4 yung na-mention ni Mayor sa kanyang State of the City report na growth areas na yung 2 nabuksan na. Yes. Yung 2 sinisimulan na natin, yung Bicol Riverfront. In fact, yung road papunta doon sa Esplanade, tinatrabaho na eh. Yeah. Because of the donation of the Enriles. Tapos yung Almeda property naman, nagsisimula na din yung pagkatayo ng mga bagong edifice. Tapos ngayon sa Carolina, meron na din. Yung Carolina New Area Development, kung saan yung teachers village, yung employees housing, yung terminal itatayo. Wag mo kalimutan, Sir Allen, yung Balatas at saka itong Carolina and Santa Cruz Development, no? Nung araw, pag pumupunta ako rito sa Naga, sa eskwelahan namin, sa Naga College, pagka medyo hapon at dumating na yung hangin galing sa east ba yun, amoy namin yung Balatas. Nakakarating doon, sir, sa... Oo, amoy namin sa eskwelahan yun, no? Kasi at that time, nakatira din ako doon sa bahay namin, sa loob ng campus ng eskwelahan. Naamoy namin yun. And now, alam mo, may bisita ako from Manila, pinakita ko yung Balatas ngayon, na puro damo na, etc. Wala ka nang maano, and I think, yun ang na-remember ko nung pinakita ni Mayor yung anong magiging development sa Balatas, sa Santa Cruz, sa Carolina, because that's where our area is, no? Sa San Felipe kami nakatira ngayon, sa old house namin. At saka madalas akong mag-golf sa hacienda, no? Yung mga bagong kalsada na daanan ko ngayon, yung extension sa Balatas, napakaganda, Sir Allen, ang lapad ng kalsada na ginagawa, and I'm sure that will really propel business activities in that area. Na samantalang nung araw, ano mo na yung bad odor nung araw doon, di ba? Oo. And ngayon, I think that area would be a growth area for Naga. Sabi nga, sir, nung iba, from a dead zone daw, nabuhay yung Balatas area. Dead zone daw kasi nakapalibot yung mga sementeryo. Yes, tapos andun pa yung basurahan. But now, yung bago nating hospital, doon pa itatayo. Oh, correct, oo. Saka sir, evacuation center, nakita ko, na the fire department. Napakaganda ng plano na development ng ating syudad. Sir, itong mga bagong growth areas, actually bago, and the administration is planning na ito ay matapos, at least yung Balatas at Santa Cruz matapos dito sa second term. Yung iba matapos lahat ito dapat before matapos yung third term.
Yung MNCCI ba, meron ng parang tinitingnan din na parang dapat gawin. Game plan kumbaga, kung paano ma-i-align ng business sector yung kanyang sarili doon sa environment na kinikreate ngayon ni City. Yung mga bago natin. In fact, ngayon, patuloy yung pagkapatayo doon ng mga storm drainages doon sa palaging mga binabaha. Kasi daw, ang rason ni Mayor, walang negosyong magtatayo rito kung palagi itong binabahang lugar na ito. So, meron na ba, sir, parang tinitingnan na direction ngayon sa MNCCI? We're taking one step at a time. Ka-i-elect pa lang ng inyong lingkod last December bilang presidente. So itong aking unang taon. So ang ginagawa namin ngayon is we are looking at the needs ng aming mga negosyante. At after this, we will do a vision. Ano ang aming vision na i-align namin sa syudad for the local businesses. At ang pangatlo, gagawa kami ng strategic plan. No? So we are on the first and the second stage. We have a vision already. And last Thursday, nag-meet na kami ng mga past president ng Metro Naga Chamber of Commerce. No? Nandun si Sir Beda, si Sir Imperial, si Abet Bercasio, Sir Abet. si Sir Gilbert, si Sir Concepcion, sino ba? Si Boy Aman, nandun din, Sir Boy Aman. So, there were 6 presidents. Si Don Sia, nandun din, who is now the regional governor of PCCI. So, nag-open forum kami. We came up with different ideas. Ano tayo noon? Ano na tayo ngayon? And where do we want to go? No? And si Mayor ay dumating. We invited him to be with us. So, nagkaroon na ng initial talks na paano na ba ang ating gagawin direction with the state of the city address na ginawa mo na talagang progress Kaya, nakapag-usap na kami. And all of this, we came up already with the needs analysis ng mga business. Nakapag-meet na rin kami sa aming mga miyembro. So, from there, we'll take one step at a time. Pero, sasabay kami sa progress ng Naga. Alam naman natin na pag may progress, merong mga dalang problema rin yan. And if we have a mayor that's really open to everyone, no? And we feel that Mayor Nelson Degacion is a mayor that is open and is a quick doer of solving problems. No? Nakikita ko naman pag may mga barangay o may mga social association, no? People association, lumapit sa kanya, nakita ko, it is all being addressed. Kagaya rin ng aming yung grupo namin sa mga eskwelahan, meron kaming grupo ng mga presidente, magkakasama kami dyan, tawag namin dyan ay BAPCO, the Bicol Association of Private Colleges and Universities. No? Kasama ko dyan ng Ateneo, UNC, USI, at mga ibang eskwelahan din, labas ng Naga, UNEP, USAN, no? Mariners, of course, kasama namin. No? And all of this being addressed. Yung sa BAPCO kasi, ang binring up namin si Mayor nung ka-meeting din namin siya a week ago, binring up na rin namin na eto, magpe-face-to-face na tayo. Correct. Kasi isa sa driver ng ating ekonomiya ay yung mga estudyante. And the mayor is very supportive, sir, ng face-to-face classes at all levels. Oo, kaya namin inimbitahan siya dahil sabi namin, magpe-face-to-face na. Ano ba ang regulasyon ng syudad natin? So, maugma kami dahil talaga ang support na handoon. No? Ang guideline naman kasi ng CHED ay meron silang specific guidelines, sundan nyo yan, and then it's up to the local government unit to give the go signal for a face-to-face. So, pinaghahandaan namin to. So, alam natin na pag nag-face-to-face sa mga estudyante, sa umaga, mas maraming population ng Naga City. Tama. Diba? And the sad lesson that we learned during the Valentine's Day, kadakol kitang mga negosyante ng mga bulaklak na hindi nakabenta kasi wala yung mga estudyante. Correct. Hindi ba? Mga estudyante natin, yung mga namimili sa mga nanliligaw sila, mga binibigyan din ng mga teacher. No? Kaya dahil hindi nakalabas ng panahon na yon, medyo so asahan natin na next year, pag may face-to-face classes, itong mga negosyo natin ay lalong unlad. No? Kaya mali pala sir yung thinking na yung may pera yung nagtatrabaho lang. Yung
pinaka-spender natin yung mga estudyante. Kumakain. No? Sa Naga, kung meron tayong 80,000 na estudyante, lahat-lahat, in public and private, Right. gumastos na lang sila ng 10 pesos each Yes. daily. So, yun And, yung money involved. Alam mo, kagaya ng eskwelahan namin, only 40% are coming from Naga itself, no? Yung 60% are coming from the outlying municipalities. So, masasabi natin na pag may pasok ang eskwela, ang populasyon ng Naga City ay halos dumodoble dahil sa mga eskwelahan natin, di ba? At alam natin na meron naman hanggang hating gabi yan, meron pumapasok. Correct. So, transportation is alive. Magmimerienda yan. Kaya nga po si Mayor, by the way sir, no, just for the information po ng lahat, si Mayor Ligason parang hiniling na sa sanggunian na tanggalin na yung curfew. Yan No? ang napakaganda. Tanggalin na yung curfew dahil nga para patuloy na yung pagbuhay muli ng ating nightlife sa Naga. Right. Napakaganda, no? It's time after 2 years na tayo nakulong sa bahay. Although may magandang nangyari dahil nung nakulong ako sa bahay ng 2 taon, natuto ako maglaba, tumulong ako magluto, no? Although hindi maniniwala yung misis ko, but I mean, being with the family together. Pero after 2 years, gusto naman natin lumabas na no? Naga College celebrated our 75 years anniversary. At yung mga estudyante, naglabasa na, nagkaroon ng activity every day. So, kitang-kita ko na maugmahon sinda, Sir Allen. At I think it's about time that we really take a step of courage para mag-socialize na yung ating mga estudyante. Dahil, alam naman natin ang buhay, hindi ka naman pwedeng lagi nasa kwarto mo, no? Yung sinasabing mga online, home business, etc. Sooner or later, lalabas ka Kailangan magpahangin-hangin ka rin. You have to breathe in oxygen to your body. Sir, kaya ang business will really be thriving. Yes. Ngayon, nakita natin during the pandemic, ilang area ata yun? Parang we have 5 or 4 areas pina-aspalto na ng city. No? Yung mga, sabi nga natin, yung mga pinakapangit na daan. Especially yung main sentro natin, yung J. Hernandez. No? Yes, isa yun yes. sa pinakapangit na daan. Oo. Yung sabi ng iba, parang hindi ito would not help the pandemic response. Ano yun, sir? Kumbaga, sa part ng business, or sa inyo, kuwan ba ito? Meron ba itong epekto? Siyempre, sa business and our normal life, iniisip din natin safety muna, di ba? But dahil dun sa bakuna na ginawa ng yung department at ng ating city health office, na halos 100% na tayo na bakunahan Opo, yung target population natin. natin. Ang mindset ng tao. Pero makikita mo na sumusunod pa rin doon sa mass social distancing. How long this will take, only time will tell. Pero I'm sure that we are going to the endemic already. Yes. Sa negosyo, ang impact talagang it's kaakibat niyan yung galaw ng tao. Pag ang tao gumalaw, diba, kahit pa paano mauuhaw yan, bibili ng drinks, magugutom, kakain, no? May magugustuhan sa isang tindahan dahil nag-sale, no? All of this. Madagdag ko lang doon sa unang tanong mo, anong mga preparations namin. During that meeting with our mayor and the past presidents, sinabi namin na isa kasi sa napansin namin yung ayuda sa mga small and medium businesses, no? Palagay ko, we will look at the status of our small and medium businesses. Titingnan namin kung anong magandang maitutulong pa sa kanila. Kasi dito sa Naga and other rural areas, 90% of business, if not 95, are the small and medium. Yes. Huwag natin kalimutan yan. The big ones, SM, Robinson, wala pa naman tayong masyadong malalaking factory dito for manufacturing, di ba? So, mga resorts, yan ang mga major businesses natin dito. Mga restaurant, hotel, no? That's where we're thriving. Yung small and medium should be looked at by our government. Binring up namin kay Mayor yan, na Mayor, tingnan mo lagi ang small and medium. Nandun naman yung ating kagawad, si Joe Perez. Correct. Is on top of things, no? Na during the hard times, talagang nagbigay siya ng mga ayuda, interest-free.
Di ba? Yung business stimulus program. The business stimulus. Sabi namin, baka pwedeng madagdagan pa yan. So, pero para doon sa mga deserving talaga, na who knows and who gives a good service to the community. No? So, that's what business is. You fulfill the needs of the community. So, palagay ko marami pa tayong pwedeng tulungan na Sir Allen na dapat mabigyan ng stimulus package pa rin para siguradong yung migration will also bring in problem but it will also bring in progress. So kailangan harapin natin. Oportunidad pa rin 'yon. Oo, magtutulungan tayo ang syudad at ang Metro Naga Chamber para doon sa bagay na 'yan. Mga tugang sa pagbuwelta ka sa tuyang programa, pag ulay-ulayan ta po, direktang tabang kang pribadong sektor sa pagpagantad, pag-ibo ka mga programa kang syudad. As in, ano ang magiging epekto kang desisyon, inihiling na epekto kang desisyon ni Mayor Nelson Ligason sa pagtukot na sa mga prosesyon as in pagkakaigwa ng Peña Francia Fiesta sa sektor kang negosyo. Mga tugang yan sa pagbuwelta kan sa tong Aramon. Kay Mayor Ligacion, asinan sa iyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sa iya pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawin. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ning basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarako, hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumang kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyon na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabaho iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agob para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nelson Ligacion ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Sa tong Aramon. Mga tugang liwat, buwelta dito sa programang sa tong Aramon. Kaibahan ta po Dr. Mario Villanueva kan Naga College Foundation as in presidente kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Ang pig-ulay-ulayan yung mga tugang itong ginibong State of the City address ni Mayor, epekto kang mga giniribong mga programa sa business sector, ano si mga prospects dahil kaning pagbukas ka mga bagong growth area sa Naga. In fact, 5 ang pigkatrabaho ng ngunyan na growth area sa Naga. Ngunyan mga tugang, pag-ulayan ta, sir, alam naman natin Sir Mario na the government cannot do it alone, no? Especially yung trabaho, no, job creation is primarily being created by the private sector, no? Yung mga negosyo naman talaga mas private sector yung ating pong main sabi nga niyan, main driver nung negosyo. Yung gobyerno enabling environment yung ginagawa, yung drainages, yung mga daan, siya yung gumagawa nun. Pero ngayon under the administration of Mayor Nelson Ligacion, nakita natin sa kanyang report 1.3 billion worth of tawag dito donations for road right of way ang ibinigay sa city under his administration. Sir, ano ba ang indication nito sa part ng business sector? Ano yung parang indikasyon nito na may ganito ka-interesado, ganito kalaki ang ibinibigay na tulong ng private sector sa government? Alam mo, napakaganda nga nung mga report na yun no, na there are progress in terms of
additional roadways, infrastructure ng government, hospital, event center, clinics, and so forth, no? And nung dumating doon sa portion, sino ang gumastos, nakita natin na marami rito are coming from the national government, no? And also other businesses na nag-donate sa atin. And I saw that PAGCOR even contributed. Kasi yan naman ang mandatos ng PAGCOR, no? Through the, sabi nga, responsible gaming, nakakatulong naman sa progress ng mga communities, no? So, yung, I think, 2 billion yata yung Sir Allen o 1.5 billion or something, di ba? Or 1.3 billion, oo. So, nakita natin na hindi galing sa kaban ng bayan ng Naga, no? So, napakaganda. Ibig sabihin, yung ating mga national government officers nakikita na ang pag nagbigay ng pondo, napupunta talaga sa mga tao, sa community, and progress is being seen. Kita naman na awardan tayo as the best number 1 component city. Yes, most competitive component city. And that was during the pandemic. That's 2020, di ba? And I'm sure that will even be better the coming events ng 2021 and this 2022. No? Kita tuloy-tuloy kasi yung progress na ginagawa natin at ang serbisyong bayan. Ano? Kaya, alam mo, as sabi ko na, mention ko nga kanina na we are assessing where are we going. Nag-benchmark na ang Metro Naga Chamber, yung aming executive board. Galing kami ng Baguio, galing kami ng Clark, galing kami ng Manila, Quezon City, Makati, sa AIM, binisita namin. Nanggaling din kami ng Dasmariñas, Cavite, binisit namin yung mga industrial park. Isang industrial park doon, and we met yung mga business leaders doon, at napakaganda ang nakuha naming experience that the Metro Naga would be putting in as part of our strategic plan. Pero alam mo, hindi namin magagawa ito pagka hindi nakasuporta ang ating gobyerno rito. And umaasa ako na sa mandate ng ating butihing mayor, Nelson Digacion, ay magagawa ito para sa mga negosyante. So, maghanda po ang mga small and medium industries at lalaki po tayo. Yan ang aking nakikita bilang isang negosyante. Kaya kami, sir, kami labis yung pagpapasalamat ng city, no, sa ating pong mga donors, ano, yung pamilyang Uliban for donating yung road lot na dinadaanan ngayon ng Balatas, yung dinadaanan mo, sir, ngayon, no. It was made possible, nangyari yan, mga tugang, dahil nagtabang ang pamilya Uliban. Dinunar ninda ang daga, no, sa syudad. Kaya marikason si pagpatrabaho. Imagine kung babakalunta ang daga na yan, so mga milyones man yan. So imbis, kaya po baga, taano dakulan mga programa na kaginaribo ang syudad during the pandemic? Dahil po, dakul nagdonar na instead babakalunta si lote, imbis babakalunta si daga, nagamit sa ibang mga proyekto. Nagamit sa pandemic response. Kaya po baga ang sabi ni Mayor Son na pagsabay-sabay ang ayuda sa kampatrabaho. And nangyari ini mga tugang because ang private sector very active sinaging tabang niya. Si Pamilya Enrile, iyon ang unyan ang nagdunar para duman sa agihan, para sa ginigibot ang Esplanade, saka People's Park and Recreation Center. Sa anuman, sa ining sa Mabolo, Milaor Bypass Road, ang nagigibo kan ng mga tugang ining Almeda, Mabolo Bypass Road, nangyari yan, nagdonar itong tulong pamilya. Itong pamilya Campaterno, Martires, and pamilya na Ginhausan. Kaya ngunyan po, labo-labo, binabaan na yan mga tugang kang DPWH ning roughly mga 500 million pesos para lang po sa patrabaho kan tinampong iyan. Imagine, kung dai po ipigdonar kang private sector iyan, mga loting iyan, kuta na, gagasusun kuta na kang syudad dyan, mga roughly, mga, sabihin na pong mga 80 million pesos for the procurement lang or for the acquisition of the road right of way. And ini po, dahil kita nakagastos dyan sa programang iyan. Dahil yan sa tabang kang pribadong sektor. And just recently, because of the trust of the private sector, si tinuldo ka na, kang Pamilya Mercado, itong problema kang syudad.
pigdagos na po ninda mga tugang na pigdunar ang lote kang Metro Naga Sports Complex sa syudad. No, that's 10 hectares. Pati po itong lote kang Don Leon Mercado National High School, dinonate na ninda. No? So that's 12 hectares all in all na propiedad pigdunar na sa syudad. Kaya makikitang paghandal na in the coming years, in the coming days, pwedeng pahaliong kita sa mga loteng pigtuturugdukan ka mga government offices ta. No? It's because ang mga patrabaho tapo ngunyan, tultul ang papeles, tultul ang donasyon, tultul ang transfer, tultul ang sale, may titulo, may deed of sale, may court proceedings. So, assured po ang mga taga-Naga na during the ligasyon administration, malinig po ang gabos sa mga papel, kang gabos na magpiga-acquire ta mga properties. Sir, alam natin sir, turismo at negosyo palaging magkapatid yan, no? Magkapatid. In fact, they are twins, no? Pag may turismo, may negosyo, may trabaho yung ating pong mga kababayan. Sir, ano ang prospect ngayon, tinitingnan ngayon ng Metro Naga Chamber or sa inyo pong palagay doon sa ipinalabas ng executive order ni Mayor Nelson Ligacion na sinasabi niya, okay, tuloy ang fiesta, tuloy na ang mga prosesyon, ituloy niyo niyan kahit alert level, sa alert level naman at kahit alert level 2 yung ating pong lungsod sa COVID-19. Maugmahon kami dyan sa balita na yan. Alam naman natin. And by the way, Sir Allen, I'm also the president of the Metro Naga Tourism Council. Ito yung mga grupo kami ng mga leader sa hotel, sa resorts, sa mga mga nagtitinda ng mga pasalubong. So all of those that are connected to tourism. Ang sentro ng tourism digdi sa Naga ay ang Peña Francia holiday. No? We usually get a visitor of about 1.7 million. Correct. And I remember there was even a time that we exceeded 2 million. Yes. Visitors coming in. So 2 million visitors coming in for the month of September. Magkano ang ginagastos niyan sa tuya, no? Sa pagkain, hotel accommodation. Sa hotel accommodations. Hindi lang naman sa Peña Francia holiday, darating yan before the Peña Francia or after. Pupunta yan sa mga beach resorts natin, sa palengke, sa mga resort, no? And so forth. So, magayon na balita yan, and I would bring that up to our next chamber meeting para mapaghandaan namin na bukod sa September, magmula ngayon, magkaroon na tayo ng mga aktibidades para pagdating ng September, monthly, tuloy-tuloy ang pag-abot ng mga bisita ta. No? And we can only do this by coming up with different events, convention. Marami na pong binabalak ang tourism sector sa pamumuno ng aking kaibigan si Sir Daniel Dan De Leon. No? So, we will be announcing soon itong mga events na to para itong mga coming months magkakaroon tayo ng ICT convention, tourism familiarization tour, yung mga ganon. No? So pupunuin namin itong buong taon na to with events kasi alam naman natin may negosyo pag may tao. Kaya magdadala tayo ng mga bisita rito sa Naga. At ngayon nga may bisita ako na dalawang nasa technology, no? Leading nung nakita nila ang environment dito, gusto nila magtayo ng branch dito sa Naga. Kasi marami tayong skilled technical working professionals dito sa Naga, no? At saka naglakad sila sa Magsaysay, paikot-ikot sila, no? Sabi nila, we feel safe dito sa Naga. So I hope we maintain that level of good security, low crime rate, no? At I assure ang ating mga negosyante, makakabawi tayo doon sa 2 taon na medyo nalugi-lugi tayo. Correct. And part, sir, nung executive order ni Mayor, no? Pati po yung mga tugang pati si mga prosesyon, ngunya na Holy Week. Ngunya na Holy Week. Digi sa Naga, itong normal na ginigibutan sa Holy Wednesday, Miyerkules Santo, pati itong prosesyon sa Biyernes Santo, pwede na yan mga tugang giribuhon. Especially so na ang Naga, Giraray, hanggang sagkod March 30. 31 siguro,
kuya na kita, pigdeklara kitang under alert level 1. And kita po, we are confident na until September, under alert level 1 kita. Dahil po sa halangkaw na maray na vaccination rate sa Ciudad Dignaga and very low cases, no? Very low po ang, in fact po kunya, as we speak, no, zero ang active cases sa Sanaga. Zero ang active cases sa Sanaga. Kaya confident po ang syudad, come out, do business, maggibo ng mga aktibidad. Ngunyan, kung kadto sir, yung Naga talagang restricted, no? Wag mo nang lalabas, no? Now we are encouraging everyone. Go out pero be safe, no? Wear your mask, no? So luton lang po si mask, pero magkondusir na katong normal, no, na aktibidad. Tangarig pong maibalik ta naman giraray so dati tang ginigiribo. And in fact, nahihiling tayo ngunya, no? Magsaysay now is teeming with people. Si Diversion Road, yun na din, no? Si mga bagotang mga kakanan, even in the upper barangays, paano na ning mga mga kakainan. Oo, yung mga kainan talagang punong-puno na ng mga parokyano. Yeah. So, yan yung kagandahan po na under alert level 1 po tayo. Kaya yung pakiusap po namin, so mga day pa po sa Indo na nakakapabakuna, ay magpabarakuna na po kamo. Mientras po, na libre pa, ang bakuna? Mientras na libre pa ang bakuna against COVID-19. Correct. Sir, ngayon, ano ba yung prospects na ng MNCCI? Ano ba yung mga tinitingnan pa natin? And ano ba yung mga pwedeng isuggest ng MNCCI sa ating pong lungsod? Para lang, kumbaga, yung ginagawa natin ngayon will really continue. No? Yung progress natin talagang tuloy-tuloy. Well, of course, number one, gusto natin there is a fast movement of people. So ano yun? Yung traffic. Diba? So like Magsaysay, nakita ko ngayon with the installation of the traffic lights na may, what do you call this? May seconds, may timer. No? Napakaganda na ng movement eh. Dati talagang ma-high blood ka pagka medyo naipit ka. No? With the installation of those traffic lights, gumaganda na ang movement, no? So, and yung new roads. Yeah, absolutely right. And then yung mga alternate routes, no, nagkakaroon na tayo. So, of course, yun ang number one. We want people to go out, just like what you said. It's now safe to really socialize, no? But of course, practice pa rin yung ating wearing of mask, social distancing. Pero I sincerely believe that it's now safe to really go out. Alam mo, Sir Allen, mayroon tayong nakakalimutang isa eh. Binulong ko kay Mayor eh. Sabi ko, Mayor, kailan ba tayo pwede mag-basketball na? No? Sabi niya, teka muna, ginagamit pa yung GMR para sa bakuna natin. Tanungin natin si Sir Allen. Actually, yung sports, driver din ng turismo yun eh. Absolutely right. Kahapon, nag-meeting nga kami ng yung ating asosasyon ng mga universidad, no? Yung aming Bukal, the Bicol Universities Colleges Athletic League. Naghahanda na rin kami. Sabi natin, okay lang ng tournament natin. So magmi-meeting kami ng mga presidente ng Bukal, Ateneo, UNC, USI, and then some other schools that we would like to invite. Coming Wednesday, next week, magpapadala na ako ng invitation na umpisa naman natin maglaro para yung mga estudyante natin, nakikita yung mga atleta natin, no? So hindi lang basketball ang aming gagawin, volleyball will be there, swimming would be there, and others. Ang CHED nagkaroon na rin ng programa para sa pag-start up ng sports, no? So we are all in the center of this. Naga College would be the venue of training ng CHED sa mga coaches. Para siyempre kailangan mo muna matrain muna yung mga coaches anong mga ating mga regulasyon, no? So I will as part of the Metro Naga and also ng syudad, ipupush ko lagi itong ating syudad na maging venue ng mga event sa future, no? Tanda mo nung basketball yung nagdinala natin ng UP rito, napuno ang JMR for the first time, I think, na marami pa rin hindi nakapasok, no, nung naglaro ang mga kuponan natin dito sa Naga at saka ang UP at FAU. Talagang I think ulitin natin 'yon, no. In fact, sa amin, sir, tumawag na sa akin si Engineer Menes eh. Dadalhin dito yung National Karate Do Competition. Napakaganda. Sa August. August na rin yun. In fact, nakaschedule na din po yun sa atin, no? As part of official city events. I'm also in the talks with PCCL Jolipa, na dati-dati yung National PCCL, madalas yan sa Davao eh. Correct. Okay, so sabi ko, baka Sergio, baka pwedeng sa Naga naman natin dalhin yan.
no? So I hope na madala natin ang National PCCL dito sa Naga na dati naman talaga sponsored ng city yan no? So pupunta rito yung champion ng UAAP, champion ng NCAA, champion ng CISAPI ng Cebu at champion ng Mindanao, no? So napakagandang napakagandang na event ng sports na madadala natin dito sa Naga. Yan. Sir, ito kwan lang to, no? Siguro mapag-usap-usapan lang. Isang tinitingnan na parang, yun daw sentro kasi parang, di ba, matraffic, no? Pero right now, nakita natin yung, tapos ang mahal ngayon ng gasolina. No? May mga proposals sa parang itinothrow, no? Binibigay sa city na bakit hindi gawing, para mag-declare ang city ng parang isang araw na parang dyan sa sentro, yung daw sentro area, halimbawa, simula dyan sa may plaza, yung parang ginagawa natin pag Peña Francia Fiesta, na ikino-close natin yung area yon, na parang lakaran lang lahat, no? Yung parang pedestrianization of that centro area. Ito ba, sir, parang napag-usap-usapan din ba ito ng chamber? We heard about it, but it's a welcome move, no? Dahil, as I said, you have to entice people to go out, okay, and then mingle and show the different products, no? That is something that's welcome, especially by our small and medium vendors that would appreciate that kind of activity. Kung ako, personally, sangayon ako dyan, Sir Allen, suportahan ng Metro Naga Chamber yan. Ano? Kasi pwede yung parang yung idea, sir, ganito. Di walang parang merong oras, no? Let's say from 12 noon daw ng Sunday, yung buong 12 noon ng Sunday hanggang 12 midnight na. Yung mga establishments sa labas, they can go out, no, maglagay ng mga tolda, maglagay ng mga upuan nila. Kung may kainan kayo, you can parang extension ng alfresco nila. Yung daan, no? Yung area. So tapos maglalagay ang suggestion yung city maglagay ng mga performers, no, para maging parang malaking alfresco area yung ating pong sentro. Ginagawa na yan sa mga ibang lugar, Sir Allen, ano? Talagang ang local government ay naglalaan isang lugar. Ang nakita ko lang na problema dyan, yung mga gusto naman pumunta na may mga sasakyan, sana maglakad. No, kung malapit-lapit. Pero kung manggagaling sa mga malalayong lugar, mag-allocate din naman tayo. Saan naman magpa-park? Magpa-park, correct. No, so, kailangan planuhang mabuti yan na gusto namin pumunta dyan, pero sana may paparada yung aming sasakyan, di ba? Para, and then from there, makakapaglakad na kami. Correct. So, palagi ko may mga open spaces naman tayo na malapit sa sentro, na once a week lang naman o once a month yan na activity, baka pwedeng mapahiram yung mga lugar na yun para yung mga pamilya na hindi man taga-Naga ay tagalabas ng Naga, tandaan natin na ang negosyo ng Naga ay is also thriving dahil doon sa mga katabi nating mga municipalities. Correct. Dito nagninegosyo yan. So, importante. Dito namimili. So, we should not restrict them. We should even invite them to do their commerce dito sa Naga. No? So, talagang kailangan pagplanuhan natin parking, traffic, para talagang maingganyo at magtuloy-tuloy yung mga programang ganyan, Sir Allen. Sir, meron na bang parang recommendation si Chamber na parang magkaroon ng parang malaking parking complex kumbaga, or meron na po ba, sir, na parang na isang negosyante na tinitingnan na magtayo ng parang parking complex sa sentro ng Naga? Pinag-aaralan yan, nadinig ko na yan sa usap-usapan ng mga negosyante, no? May plus minus yan eh. Kung magtatayo ka ng parking complex, yung steel parking area, kagaya sa Manila, may mga gano'n, no? May advantage, may disadvantage, no? So, pinag-aaralan yan. Dahil sabi nga natin, gusto natin umundad ng negosyo, may positive, may negative. So, di ba? Kasi meron din tayong mga negosyante na ang negosyo nasa parking. Diba? Correct. So, I think kung pag-uusapan ng maayos yan, it will happen eh. I'm sure that there will be a business person na who can put up such a structure.
May ano kasi yan meron sa Manila, merong grupo na ganyan, na yan ang negosyo nila No, kung walang gusto maglagay ng negosyo rito ganyan, we can invite yung negosyante na talaga naglalagay ng mga ganyang mga parking, no? Area. Sir, bago lang tayo magpaalam sa ating programa, words, no? Sa ating pong mga kababayan, baka sir, meron din mga announcement sa chamber na gustong i-communicate sa ating pong listening and watching public. Sa mga kababayan ko, Bicolano, ako po dito rin pinanganak sa Naga. Let's now take that step of courage. I think yung 2 taon natin na panayang inom natin ng vitamins, vitamin C, malusog na mga katawan natin No, meron mang sinisipon diyan nilalagnat sa eskwelahan namin, yung mga staff namin. 2-3 araw, magaling na kaagad no. So, now is the time to start now a safe economic activity. So let's go out, let's sponsor our local products para mag-umpisa ulit ang ating magandang economy, no? Pangalawa, yung mga members namin sa Metro Naga Chamber na 2 taon ay medyo nag-stop ng kanilang membership. Now is the time to renew your membership. We are injecting a lot of activities that is new. We are inventing things para maayon dito sa bagong new normal natin. The pandemic has brought us, it changed the landscape of business. So this is what our Metro Naga Chamber of Commerce is putting together with our government partners, DTI, of course, ang local government natin sa Naga, DOST, TESDA, no? Lahat ito na-meet na namin and we all have this memorandum of agreement that we will be signing para magkatulungan and matulungan ang ating negosyo dito sa Naga at ma-recover natin yung loss natin itong nakaraang 2 taon. And I think things would really be better. So, let's see each other sa mga malls, sa mga parks, at tayo ay mag-socialize. I think that will heal the stress and the wound that this pandemic has given us. Yan, mga tugang, antes na kita po magpaaram, no? Padagos, manggiraray ang mga programa kang syudad, no? Ang Business Stimulus Program para sa mga small, medium enterprises. Ang sa tuya pong Naga City Emergency Employment Program nagpapadagos. In fact po ngunyan, labi na sa 12,000 ang natabangan for the emergency work na tinatao. Equivalent po ini kan tupad program pa national government. Igwa pa kitang suway na tabang tugang program. Tangarig pong masiguro na si mga nagkadaranyaran, nagkawaran ng trabaho, igwa po kitang maitataong trabaho and igwang maitatabang ang gobyerno lokal kang Sudading Naga. Sa ngaran mga tugang, sa tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene De Asis, kan sangguniang panglusod kang Naga, mga kapwa department heads kang pamayo kan mga opisina kan gobyerno lokal kang Naga, sa ngaran po kasakoy mga pag-iriba. Sa City Events Protocol and Public Information Office, mga katuwang na radio station 105.5 Bicol Idol, Sirigman 89.5 radyo natin, mga antabay sa Naga City Government FB page, ang Nagangunyan News FB page. Ini po ang sa inyong lingkod, Alan Riondaga. Mabalos po and have a great weekend everyone. Sa tuwing Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kay Mayor Sunny Ligacion po, dako lang pong pasalamat may tigda sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang unra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan.
Ini, araw ka yan. Kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan. Tapos hindi, sobrang laboy. Dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. Saka mayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura pa to. Puro plastic. Mayo siya paginabang. Kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Tatong mag-ibo na siya. Araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo. Madali ako nakahagad ng tabang. Madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Si karahayan kani sa kasarupan mo niyan. Imbes na si mga aki iraw pero sa luwas. Yun na sila dito. Nagbubusig ng basketballan. Okay na. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa city government na kami natabangan tulos na tauang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Legasyon na kung pwedeng magkaigo kami ng road tapping kan samuyang lugar. Natulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dahil po pasan na nahaloy. Asin po na itao man po tulo samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang hababa, dikit na oran tinutubig. Ang karahayan po kani yung napalangkawaan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Karami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Kadto, ang tinampo mi digdi, talagang makanos ta laboy. Pero kang nasiminto naman po, nagmaman kami. Naghagad kami kay Mayor na sana masiminto man ang samong agihan na tupad man po. Laboy yun. Ang chinilas mo, abot na digdihan laboy. Ang laboy ka digdigar itong dalipay, nagdudukot talaga. Mas magay na po ngunyan kaysa katong inot. Masakiton po ka talaga kadtoyo ta. Ang agihan na laboyon. Tapos ngunyan, okay naman po. Yan, kung may service ka madali. Pero malakaw ka, tinampo naman, bako naman po labuyan. Maugmaon man po kami. Maugmaon maray ka. Natabangan kami ni Mayor sa Legasyon. Kay Mayor, salamat pong maray. Ta kami nagkailaw, nagkatubig. Nagpamaray ang samong digdi. Dahil na kami binabaha. Duman sa inalian mi, pero may kaming baha. Hindi sa nilipatan mi. Napamaray man po kami. Nagdayon ang tinampo. Sa derimi na ang luti. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusog ang oran, mayong makaagi, pati mga eskwela. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, natabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan ta. Maana naging problema ang mga tao kung ano mang kakaipuhan o igwa bagang emergency. Madali po makaagi. Dahil na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan. Gawa. Dahil may po gaanong bistado. Pasalamat may manggararit. Kasi hindi po nag-ipon. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montecillo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na tawan naming arog kaning project ninyo hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ko kasi di ko nga kalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha. Ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montecillo kami nagaano nga hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Anib na tao nahulog dyan, ganun, sa ilog. Kaya yung iba, pinag-ano-ano na lang ang kawayan, tugtog.
Katulad yung agong ko, kasi senior na nga kami, pinapaayos niya para pag-agi. Kami nung bagyo ng, ng Tisoy, muntik na kami kaming duha ng agong ko, malunod. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Allo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan.